going on, raza? Aquí. Just picked up some 2 transmissions that we're gonna install. I actually need to remove another one que me acaba de llegar anoche. Remove another one and get it built también. We're currently doing a fuel seal on the shop truck. We're missing some fittings. We got them. Ya está todo listo. We're running that Holly the Holly fuel pump, inline fuel pump. A ver qué tal jala. I mean, there's been a lot of reviews que no está buena, que no jala, que no valen verga, this and that. So, I mean, ahí la tenía de Okis. Might as well just put it to use. Hopefully, tomorrow night. A ver qué onda. We will take it to the track, run it, see what it does. Hopefully ya todo me jala bien, a como debe de jalar. Te vamos, aquí ya vamos, como les digo, aquí vamos para atrás para el shop. Ya llevamos las 2 transmisiones. Gotta take off another one, bring it back. I gotta stop con un camarada, get some other parts. And, pues, let's get it. Aquí andamos. Por favor, échenle Loctite a estas madres. No les cuesta mucho. No les cuesta mucho. Cuando Jared nos mandó los rellenos del hambre, nos mandó los chiquitos. Y el rojo mamó. Alright, started with the new fuel pump, fuel cell, everything's wired up. Ya está filled up. Mira abajo. Ready? Fuel pump. Ready. Ahí va. ¿Qué pasa, Juaneo? Aquí el JT hasta que viene a vernos. But tattooed and rich. Oh, I don't know about rich though. ¿Y eso que trae agüita? Pues ya te pendejo. Ya no más vironga. Sí. ¿Cómo chingados que no? ¿No estás tomando low carb beer? Yeah, that's exactly. You know? Pues I'm not drinking, yeah, I'm gonna drink tonight. O sea, te estás recuperando ahorita para el día de mañana. Para la noche y mañana. Y luego Saturday and Sunday. So, ¿tienes un mes y descansar sin virongas o vas a seguirle un mes derecho con pura vironga? No, nunca dije que descansé la vironga. Check your pressure. 60, you're leaking. Puro el return. Pinche regañada de Juanito porque le andaba pisando la troca aquí en la calle. Mira, este chicloso que un chicle. No, que pon atención acá. Don't get mad at him. I told him to. I told him to. ¿Se lo vas a hacer más caso a este pendejo? ¿Cómo que yo no? He said to test out the truck. Ajá. Si estaba good tuned by Bad Grandpa. Ajá. Pero si está. Sí está. ¿Sí está qué? Bad Grandpa does good tuned. Te la perdono. Where can they find by Grandpa? ¿Mande? Where can they find by Grandpa? Hey, when he even talks shit, he's like, hey, wait. My truck Hey, is fucking slow. Le digo, where can they find by Grandpa? Pues aquí. What steps to the house? No me la sé, Devon Street. 3407 Devon Street. 3407 Devon Street. ¿Cómo es para que sepa la raza que onda? 3407 Devon Street en Westwood, Texas. Aquí en San Francisco. Pero no vengan en 2 weeks porque la troca Que la verga la pinche ECU. Bueno, ¿qué pasó aquí, Jess? Me valió verga, mira. Diles, casi 3 horas. Por una pendejada mía, ¿verdad? Por una pendejada mía, estaba la troca jalando con madre. Pero yo por andar de chiflado dije, pues nada más para ponerle aquí el taillock. Conecté el little 3.5 screen. Quedando la chingonota acá, ¿verdad? La chingona, la pinche 7-inch. Dice aquí, update firmware. No, está bueno. Valió verga, se hizo lock. No. So now, I was con Holly for
Mira, ahorita te digo cuánto tuve con... Tuve con Holly for 2 hours and 27 minutes. Pues Holly, pendejo. Holly Performance, pendeja. For 2 hours and 27 minutes. Para que me diga el vato. Send it out. It got bricked. So how long is that gonna take? 2 fucking weeks. Si Dios quiere, 2 weeks. Y le acabamos de poner fuel cell y todo el show, raza. Deja tú. We wanted to test it out yesterday. Valió verga. Valió verga, mamón. Valió verga. Todo por crear la pinche screen a la verga. No, por chiflazón. ¿Estás haciéndome que Limpiándola, güey. le limpies, güey? Si no estás Pues sí, vas a güey. usar como en 2-3 semanas. Por eso mismo, si ya lleva como un mes sentada, imagínate otra. No le escupe a otras cosas, están escupiéndole aquí, güey, no mames. Escupa el fundido. Oh, ya. Aquí andamos. Ah, pendeja. Te está corriendo la pinche troca. Ahora hay que estarla puchando. Qué Chinga, agüite. pues ni modo, hay que ir a Cruise Night como quieran, no hay que faltar. Hay que ir a Cruz Night de perdido ahora. Nos vamos a la pinche, en la Griselda, chingue su madre. ¿En la que? Y La el partido se va a Daily. ir a la negra. ¿En la cual se va a ir Se va a ir montado en la negra. En la cual negra, epa. ¿Ahora todos somos en la negra? ¿No todos somos en la negra? Sí, todos somos en la negra. ¿A cuál negra? ¡Qué rico, papi! ¡Pare, vato! Se va a ir montado en la negra, pendejo. Pedo, ni pedo. Shit Ahorita happens. vamos a ir con Top Notch, está haciendo el Cruise Night. Vamos en la gris. No. Va a ir Alexis. Va a ir Juanillo. Juanillo en la Black One. JT. Y Mikey en la pinche, en la mini F250. En la mini pinche Monster Truck. En la mini Monster Truck. Ey, le puso los rines para el día de hoy. Nada más que para el día de miren. hoy, nada más para el día de hoy. So, aquí andamos. Another day, ya se acabó el día. Ahora nada más para ir a pasearnos un rato, ir a pasarlo bien. A descansar la mente esta de la Sharp Truck. Valió verga. Ya mañana hablamos en esta. Ya este cabrón quitó la transmission. Que they just built it not too long ago. Y se le cargó pifas. So, yeah, we did one in transmission install, the black one. We gotta check the injectors on this bitch. What we did. Y luego, jaló o no jaló. Yeah, they work by themselves. Working, so I'm guessing probably wiring. Pigtails. Pigtails. Change them out. Entonces hay que checar el harness entonces. Yeah. Hay que checar el harness, a lo mejor el harness está jodido. Pero mira. Yo no Mira, quería cuando tomar. vienes solo, no estás tomando. Yo no quería. Mira, y es la que. La pena tomado aquí, llegó desde la mañana a tomar. Es la misma. Güey, las mamás hacen caldo cuando está caliente. Es lo que estoy No, tomando. Carlos, haces todo el rato. Bueno, ¿qué estamos haciendo aquí? We're discussing something. What happened? Por no esperarme, por andar deprisa. No, miento. Por cosas del trabajo no pude esperarme. No, mentiras, bro. No, I couldn't wait because I had just missed one day. You couldn't wait until I got here and I could have done it for you. Oh, fuck no, it would have been worse. No, I'm talking about I would have taken it to my fucking 10 guy. Oh, well, anyways, I was going to take it to the dealer to get it limo tint all around. Well, look at what the And motherfucker got more bubbles than your butthole. I know, that's because you got hemorrhoids. Yeah, Vela. Hi, cochinos. You wanna fight? You want ¡Cállate, ñoño! ¡Cállate, ñoño! Está bien. Come on. Come on. Look, tú tienes. ¿La cofina? No, Sponsor. Just kidding, no, don't. Corona. Sponsor. That's You're watching the video? Sponsor. please. Hey, wait, you got me right on the right nut. You got a right nut. Didn't you, I know, I got the left one taken off. Oh, okay. Yeah, ¿Cuánto dieron? 35 grand. 35, that's cheap. Well, it was dead.